Bini assignment tei paiya kho. Tei koita tongkho ba? Thanda mani twi stang mani ya twi tang kha si yak sir kore tong su hwnkhe ba ang. Oron oron kisa sokpaimang sokpaimang no mui bang thangwi sinro. Norok video tangwi daily rwdi hwn sao, tangwi daily riya bo hwnwi swngo baksa hwnkha ga. Hello, good morning. Ma kwchangmani bahai tongmani norok sabai gari be aswk kwchangma o. Chwng gangka kwchangmani haino bachwi bwswi miya miya horo bo haino manwi mwnwi hwi maliya kwchangmani mai chaba khe haino bisna kasilai phio. Mane tabuk ani kwchang hai kwbangma tini hwnkha khe university o thangliya ba kam kwbangma tongkha ta bisna kurma tei thamuk dudrop sio kaisa. Thumani bisna simi thamuk drop ko yang hwnkha khe bai. Miya do bini university ni phaikha hwnkhe no miya lumui tong phaikha assignment bini tini last date rwjaknai tei online se assignment to rwjaknai tuphano. Hwnkhe miya project khai tong phaimani ta amse ajangsa horo romwi se tei khaimaliya wngwi thwi paikha bo bithi kaisa chawi mai chawi ta hwnkhe tini hwnkha khe bini abono assignment paina hinwi bo khe bachakha hwnkhe no assignment khai tongkha. Abono ang hwnkha khe bisna rok thamuk ya koi tabuk manwi rok phunani akunani ta mamwi rok songani. Tini hai nini o dati bachalaikha kisa bo assignment khaina nango hinwi manwi rok miya huyan thwi paikha hwnkhe ba kwchangmani aswk siyari lob lob haino. Miya siyari marung sukha miya. Bahai jang tongkha para rogo tei kwchang tongbai khana. Para se tongo bwswng sio ang hor tongwi. Para ni muitu mankha ta hor tong tongmani. Aphuru le tis kwchang ya aswk para chwng tong phuru ta. Hai se hor tong tong lai chwng hor tongo bwswng hinwi. Tabuk hwnkhe kwchangwi tongkha ta, tabuk soi hor tongnai jora. Chini bag rok sansa thamukjak bai kubaksa para ni tubumani. Ani ta ri sweater tonani jaga se kwrwi kha, ang tamo phaikha. Para ni a bag kotorma tongmani sweater. A jaga no a bag o no haikhe bag tonwi ma rwkha, o bag bisingo ri dawi ta, hwnkhe yango bai ni bag bo thamya kho. Ang baksa to thamuk rwbai khe ani khe twi kho. Bai ni o bag simi thamuk rwya kho ta. O sweater khe sujaknai. Ri sujaknai mang, ri sujaknai mang o siyari hai lob lob ekta duita aswk satung se phaiya, hwnkhe ba ri bai khe suna hwno. Yang hwnkhe assignment khaima tongo bo tini jeske bo paino nang hinwi. Sai sot sot khe tangnai hinwi swi tongo. Sab pori hinwi. Bini assignment tei paiya kho. Tei koita tongkho ba? Tongkho. Bo parani simi kongrai wng phaikha do, hwnkhe miya kulum kasa kata. Agini simi kisa kongrai ba. Kongrai ba rijagwi. Kasa to kono komi thang ta, horo hwnkhe. Miya khe tei komi liya. Thanda kala, oko ekdin mar kheno. To no manda chukha, thanda thanda, siyari ya de ba. Ta bukungo sa hapsio. Ang bagwi no lum phaikha ta. Miya ang phaimani hor bo wng thang ang khe. Hor wngya de bang miya. O ani tamno kam tong ta account rok ma khulogo se. A jaga abo rwte rwte wngkha hor wng thang. Aro line bachawi se. 1 ghonta line bachawi se kam khai phainani khe sanja rwng phaikha de waisino. Are, sino nok ta tabuk masing ya de ba, agini simi no nok kok sanga do nok kwcham bai, koro kiring miring kiring miring nugya iko rogo, yang side rogo nahari iko tola phaising. Tei kuk sai tongkha tubu kisa buprai rwkha ang. Yang rogo, i yang rogo haino kuk sai tongbai khe nok. Borok obo kuk sa no renovate khai rimani tei kobo tiles thepawi tabukha saka o tesa o aswk jora rw nangmani borok saka o aswk jora. A jora kuk sai tongkha. Huprai baksa khibi rwkha ang. Haino kak sai tongkha hwnkhe ba. Chaka bo jaga no kho. Phungo khe glass o chamano wngsa. Ani phui rwkha nang, ani manwi ya. Thanda mani twi stang mani ya, twi tang kha se yak sir kore tong su, hwnkhe ba ang bo phuli ya ta na khna phusi no hwnwi khna tip thangya hwnkhe ba hwnwi. Iko nari manwi rungjak. Mai chamani plate tei dek kaisa. Tabuk phui rwnai abono tin satung teisa dating kukala nari ko. 11ta tam tongo tabuk. Satung dati nung. Mai to boksa rwkha, tabuk mui songmani bai mui hwnkha khe tini bai miya bwkhate kisa paito hwnma tong, bwkhate chana bujung hwnwi abono bwkhate songwi rwna hwnwi naitong. Mui songna naitongma se saka nana call khai rw. O lairu tong loro borok lairu kaijak hwnkhe abono lairu kisa kholdi hinwi sao bo ta, awang khainani hwnwi. Hwnkhe tei mui naphai di hinwi sao. Abono tabuk lairu kholwi swkang mui nai phigena ang pore song paisino mui. Kenji suma nangjani lairu kholna bagwi. Iko oro tongo buphang, lairu buphang. Iko, oro lairu kaijak tongo. Kaham da tong, kwrwi abo se lairu se. Om se, kisa bachaliya. Aswk kaham kwrwi lairu. Hamya hamya mang chwng kha khe. Iko tori se mali aro iko ito bai sinjak aswk se mali iko. Moila wng tongkha to. Wngwi sui riya. Iko 15 ta swng mano. Kaham wngliya tei nahalai yang iko phaising khe buchuk phaising khe thwi se tongbai ma hai wngkha. Saka it kwbangma tong bwla it gura gura hai. Ni kaham khe bachai maya hai wngkha ta amo de hamtwi yang tongkha iko. Ile kotor kotor jat se bini o lairu. 15 ta swng mano thangwi twnwi ri phaikha na. Thangwi ri phaikha. Mui bo to hai khe iko. Labra songo bo motom ang neramis mui thokjago bo tini neramis ta hwnla. Hingke ang bagwi ri rohor. Wngkha ta, hingke bwkha tei mungsa, o mui mungsa, hingke chwng mungni wngkha ta. Hingke miya kotwi songmani kotwi tongkho tei kisa. Tei songna nangglak chwng aswk bai chengmano. Bele mui ba pot bang hingke mai chana rwngya chwng phio. Tabuk ready khaigana ang mui songmani. Songbai khe, akubai khe, tabuk tesa o songbai mani baga mani hubai khe hwnkhe nangkha. Omo moisungo muitung ri phikhe nang. Yang khe sibiya ko sui tong ko tak phano tokai. Paini jeda pailiya tini ni nabo. Paikha. Iko bini assignment paikha bo tabuk khe bo mai chanani aswk paikha. Ang hwnkhe tabuk mai chaliya, mai khuyang tongkha ang ulo tesa sari ko chasinai. Mui bang suka. Oron oron kisa sokpaimang sokpaimang no. Mui bang thangwi sinro. Ti ko sinro ni khe tam tamo. A bai. Tei bwkhate kopi. Hwnkhe sinro ni kopi khe miya songmani. Hwnkhe obo hwnkhe niko nga neramis mui bai. Obo hwnkhe gudok moi songno sokpaimani. Neramis hwnkhe nana songno sokpaimani. Ang khe oro aswk aswk video edit khai tongo. Video rwnani hwnwi. Norok video tangwi daily rwdi hwnwi sao, tangwi daily rwya bo hwnwi swngo baksa hwnkha khe. Rwna to buchungo ang bo daily no para thangkha hwnkhe time le tongo to para hwnkha hwnkhe rwnani bagwi ta. Network sa hamya, kaisa kaisa video upload wngkha se time namani 4-5 ghonta hwnkhe buphuru, buphuru khe bo edit khaikha, buphuru khe ba video wngkha upload khaikha, amo hai wngya da ba hwnkhe lerwi thango ta hwnkhe tei yang town o phaikha hwnkha hwnkhe ang time se maya wng thango khainani video upload khainani panta. University phung ai khe university thango, hwnkhe ayang phaikhe hwnkhe mamui songo chao, hwnkha hwnkhe se hor wngkha, abo hwnkhe horo thuna swkang video edit khaina hwnphano se muktwi phaimani ang bo muktwi lai paio hwnkhe video edit khaimya, ang bagwi rwi maya wngo ta daily daily o kisa bondo hai rok time manphuru rogo simi se video edit kha khai rwi ma tongo hwnkhe ang bai kisa ler kisa adjust ma khailai ta hai kheno eda. Haiphano try khai tongo ang tesa rwnani hwnwi. Tabuk tesa dati dati rwnani hwn ta. Rwi mankha to rwo ang bai ko ani ro time tongkha hwnkha hwnkhe kisa vacation rok wngkha hwnkhe aphuru khe rwi rwo ta ang ani ro university thangya rok din rok wngkha hwnkhe. Chaga tongbo mai ang video edit khaigana norok manta dati dati upload khainani bagwi.